Alas 2 din maagahon kay ning Sabado kan magtuyo ang presurize kan PDEA Camarines-Sur, Philippine National Police Drug Enforcement Group Special Operating Unit 5, Camarines-Sur 2nd Provincial Mobile Force sa Sinbao Municipal Police Station sa puarang lugar kang barangay na Babarera, Bao, Camarines-Sur. Ngani sa kyadahon anarong nasubuot ginibong dragdan ka nagkaperang individual. Pag-abot sa mismong residensya, doon na naabutan ang tulong individual na subuot nagpapat session. Dapa! Dapa! Arestado sa nasabing operasyon ang mismong kagawad sa barangay na pigbistong si alias Ruben, 71 anyos na subuot drug den employee, 30 anyos na lalaking drug den visitor, 32 anyos na babaeng drug den maintainer mantang nakadulag naman sa operatiba ang live-in partner kaini na pigbistong si Ronel Ramirez. Nakuha naman sa posisyon kan mga sospek ang pukomas o menos 60 gramo ng pigtutubodan na shabu na may street value na pukomas o menos 120,000 pesos. Actually po, ining anti-drug operation ta is nagresulta po ini sa ano po yung revelation po ng mga previous arrest ng PDEA Camsur na kung saan ito po yung tinuturong source na mga personality na ito. Lahat ng huli natin ng previous years, ang tinuturo po is doon po sila kumukuha sa bukid. Kaya po yung ating mga PDEA agent ay nagsagawa po ng casing surveillance and monitoring dito sa lugar na nung una po is hindi po natin sukat akalain na doon sa layo ng lugar na yon na nagkandak tayo ng anti-drug operation sa bulubunduking bahagi ng Baaw is may ganun po talaga palang illegal drug transaction. Magigirumduman, taong 2021 kan ideklarang drug-free ang lugar. Huli kaini, posibleng ikahali sa listang kan drug-free barangay sa nasabing lugar. So magtulong-tulong po tayo at ang inyong PDEA Camsur naman po is laging action sa mga information na ipapaabot nyo sa amin para po kahit papaano is mabawasan natin yung problem ng illegal drugs sa province of Camsur. Nasa kustodiya pa kan PDEA Bicol ang mga suspechado asin maatubang sa kasong pagbalgar sa Akta Republika 9165 ang pagbalgar sa Comprehensive Dangerous Drugs Act 2002. Padagos man ang paghahanap sa nakadulag na sospek. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.